Tiprasa kami amchai rogo joto thayeno mungsa ke mungsa jingjal tongo abo joto MDC MLA rong no ok saimano kwbangma lukurong ni khukdei social media rogo nukjago chongmari paikhe MDC MLA rok kami amchai ni lukurok bai nukjak phaya hnei phia baksa MDC MLA tongo salbrumno sakbai thangni constituency ni lukurok ni joto jingjal rong no bahaike skangnani salbrumno wansungnai abo haino mangpli kasai pheka 24 Ramchandra Ghat constituency ni MDC tei MLA khoroksa salbrumno baithangni constituency wa berai lukurok ni jingjal tongo baksa thayo keba lahar hamya thai visit khaijakpano thai bugra rok thai ria angma bai samung tangai manya ksawi tongmani obahai thai rok bo tongo tini 15 July 2026 salmario haino hai knai thamcha ke kholabo akholaijak MLA Brongnang Ranjit Deborma tai MDC Brongnang James Deborma 24 Ramchandra Ghat constituency ni bising khobjak posim kunjabon bisini lukurok nei jingjal tabuk bo tongkho joto jingjal no yakagri sugui manya kho ungui MLA Brongnang Ranjit Deborma tai MDC Brongnang James Deborma visit khlaika tai joto lukurokni jingjal teruk buskangni salo phiogna bagui bo kogrikha MLA Brongnang Ranjit Deborma tai MDC Brongnang James Deborma tai paithako koknar thani sawi khnarika bisi election tabuk bo ongya 10 years lai tongkha o bisi election rogo bo kwbangma tiprasarongni hamkrai ka sawi toni jangmani kogrongno bo sawi khnarika MDC Brongnang James Deborma tini borok khorokni no thamjake kholabo manei lukurok belaino khatung khaja anglaikha nainadi paithako tamo koksaka chini notice tv ni mangpili wo Orang kemana ni? Mau ikut kaisau di siapa orang itu? Kamu yang tinggal kat kota. Sudah balik, aku pulang ya bos. Belai ya hambai sini press media friends rokto. Ini seng 12 Ramchandra Ghat constituency ni andaro khobjak ADC village satina Pochim Kunjubon o jaga seng phaisok paikya tongo sini logi honorable MLA sini Ranjit Deborma tai kabangma of bisino naikol tongnai sini tangphang rok leaders of tongui tongo দীর্ঘদিন রমই যে বিসি ইলেকশন সিং আবতো সংজতল সাইমান 2021 নংনা তংমানি ফিয়া ইংয়া কাই বনি বাগৈ যে কিছু সামুং রক ফাইনানি তংমানি ও বিসিও আ সামুং রক বিজেপি রক আবনো রিয়া কারে বরক পাওয়ার নো ইউজ খাই আবনো মিস ইউজ খাই তংমানি কাই থানাই কয়েকদিন সিগাং সং ব্লক চেয়ারম্যান রক বকক সাকা বিজেপি নি তাই এমএলএ রক বাই boni pore bo regano simi se borok milamisa kai khainani tai kubuni samung rok kai BJP rok abo hostokep khainana ni nai tongmani o problem rok je khnai tongmani abo soi da abo hai gotna nei no जों তিনি honorable MLA sini sar bai phai sok paikya o jaga o phai no phaimani pore kuno ekta samung rok nongkhoi angi tongo rega nongkhoi angi tongo boni bagi parani borok rok lai tongke sebungi tongkhalu rok tongnani kai sengtino jaga phai lukurok be kok salaiba pore bongni dukhu kosto no khanawi seng video bai be kok salaikya boni pore DM bai be kok salaikya kai buskangni salo seng haino hai taisa asuk lai oroni MLS oroni block chairman tai seng MDCs MLA jotona asuk lai salaino o issue sokno seng solve khainai tai pasapasi obo simia je lama rok কয়েকটা জায়গাও লামা গ্রিং টংমারক আবরক নব जों नायलेख्या बुस्कानि सालो आबरक खालायनायनि बागै जों जे स्टेप ना होनना नांमानि आबनो जों जायथक नायता हामबाय